Karbi Anglong News Channel ke lang arado ana phanta nilihin pen adap kimi akardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel aberta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. BJP atum kachapahai ponche phan BD Kanglim pen claim bomb pusi AP Chelsea Youth Wing satum pen karbo. Lok Sabha election judet pen puthot vote signify pli arnike lakha ponpo. La solong Karbi Anglong along pen BJP Ratchari asong atum kachapahai vek chiaphan BD Kanglim pen non claim pon bom lopusi pini AP Chelsea Youth Wing satum pen phirang kyamai kangnie hut akoi pipon. Latum counting officer atumaphan tangka pen kebayaphan bor ipon do pusi pachinipon. Nonepong ke nilitum AP Chelsea Ratchari asong JI Katharsi highway G. Constituency tin pen polling station angkang committee pen tami ongdung AP Chelsea aphansi vote ke jok padopon loputa jaipon. Jongsi BJP haidat pulote ladake BD Kanglim pensi chepahai ponchi puta ningjepon. Tangte phirangke kangni amai long pen AP Chelsea Youth Wings kongchun bang sersing be pen kaningjepon alamthe arju iksenang. News report Karbi Anglong News Channel. Niltum AP Chelsea Youth Wings Central Committee in pen phirangke phan chupha ting pen tiltum long ke wang pot naltum phanong choro party lo. Niltum pini press meet ki phanang ko alam thi lapu hello kaduk kawita niltum chini lo non ke wangji June achiklo tarik pli ke lage election itum result ke paklang ani lo itum abut ka counting ani lo asi hala so arni phan sonis som thomalam ke thegeding itum phan especially presiding officer la pen counting officer tum phan kapachini kang tung amate kachumri kang tung alam through social media hoipen nitum kaningji fansin nong to mano chopha balo alam the bangela puhelo nilitum isi a source pen clar da abirta long lo je counting ani ajara bidi ben sitame BJP a party phan KP haji phansi rolling government atum pressure pipik pusinil tum yudalong presiding officer la pen ke counting officer tum phan hala suhu alang tu phan ajat ben sitame BJP a song phan KP hai teji phan la tum jingki than adlu puni tum yudalong email nasi presiding officer la pen ke counting officer tum hala so ruling government tum pressure ki pialong chidon dun ma chidon de ma la banke ni tum kla dakong le sita jingki jithan adlu ko birta bang tum long lasi nili tum hin pen alang tum han ka pachini gang tung la DC office pen nili tum phan counting ni phan kosong si hoda ke dul ke thak nagi ma pu training nang pilo officially training nang pilo hala so training nang pia teng pen nili tum counting agent to ana pha nili tum jithan pimil la part ani tum additional ni tum count DC office pen jitu training nang pi pen apart ani tum additional ideas amokha da nili tum training da nili tum chipi pamil lasi presiding officer la pen counting officer tum bang ning ka chibi mande alang tum nil tum alam theipen kachini pachini gang tum alam thegala tu hello je DC office ko pi sinil tum han training nangi pi mahala so an chotle nil tum kachini chota puali kedam tang arni ahu ruling government tum koston pensi public votes bange counting arni manipulation ka kurima temper ka kurima hala so alam the bange account bank nil tum arjing include investigate lo into research lo itum no la long paymail nasla tum ko natsi copy si claima hala so idea bank ni tum chini long chini pamel nil tum lai hui bank DC office pen training nei pe tum manang tham the stella bank nil tum ka prek a source pen tum long paymail lasi hala counting ni presiding officer la pen ke la counting officer tum jong si komane a party alam card ju bank jong si manipulation ki claim dia pan kabor i do puro dante
hala so arni ke ni tum agent tum ke alam tum han nep check po nang tum ma thanang ni jen nang nep the ji pu la ka 100% la ke ni tum nang nep vek po la pe nang tum chingnang vek po pe chingnang check lo po te la ke nang tum si responsible and nang kok po athema no na dihuge ni tum AP social party pen samai ni tum chisik pames ni tum do la sinang tum la ban ke kumane asong phan ka phere joini kumane party phan lamkar lam prestarang bi pen ka ju joini sinang tum kumane party phan ka chiradun de ji phan silent nu ki claim de ji phan ka chidom dun dok poronte nang tum hala bang so sai bang ke ki claim de ji phan sin tum hin pen nang tum phan pachini pang kali poronte ele tum chini lo hala bang so arni nang tum jongsi ka chingnang lo pono te nang tum thanga sakuris tame la ke red speak lo la penang tum thanga di petition tame eno po la penke la bang so case ke la ke dak judicial court lo chor ke li la ke supreme court lo sileji la lo po te nang tum bang saksak da ji la parta counting ardo agent ndo la po la pen hong ke public tum ke ning hong plan po o masi la ki claim ki chok che akang ki claim ma hala so ba bang phone din tum bang thek po apela so lam ke ajat pe me hong ke beauty le ko public tunta sentiment se doji plus public ka sentiment man ke la ke ni tunta mu khang ni deji hala ta na tunta cheri se ke mi lasi nelu to me hin pe na tum khan pachini da pachini kan tu alam thege di pluso langmang rong hang arong asan chomatum me thang jongjung akhia dat pen to war ka chiselampo patumi vo signify isi ningkan suri hinira inkora phiarni lakha inkora throk duwa barguri MSc consequency angkang dolamara di pluso rong hang arong asan chom arwaratum to war ka chiselampo pir thetha kedo arwaratum ke me senator war jongsi ave pulote development un elo lasi sarkar phan cholang le pin pensi dipluso langmang rong hang arwaratum to war ka chiselamasai kedengpon la pen duwa barguri MSc anparta education EM Richard Tokbia phanta nang raptun thapusi to war cholang ding loputa chuning labang so to war si langmang rong hang arwaratum ke cheleng nanglo kaprek atowar ki avelo la si pravjin pen EM Richard Tokbia phan chuning ri parpik loputa langmang rong hang arwaratum chuning ri pong to tangte kona hokma lang iktha duwa barguri pen Edwardson ko report Karbiang Long News Channel Khiruni weekly bazar adung ejon okhi kelongpo Nijang Karbiang Long ke parlo Khiruni Southern Range Forest ke parlo Khiruni weekly bazar adung along ejon okhi kelongpo Vo sikachiklo ni phai hini ningkan suri hinira inkoira phiarni earning kangsam por phai pho apor malom Khiruni iroi ke cho abazar adung inut ning ke mesena bangphu har sing phura ahem ejon okhi long ponsi Khiruni Southern Range Forest ACF Mon Sing Tiso phan birta pisi ingnam rai kom asai khatum adimak long an pali dampen nep ingnang ponsi amreng a reserve charchim along an ponpen kilodam chiaphan forest staff lapen etach ranger kolom sing ing tiatumpen bar pontanglo sonsi etach ranger kolom sing ing tipen radaphan chuning ripon komadni jongsi lapuson longpon pulotangte forest staff atumaphan birta nang pi asonte me parji athe non malom arwe ke jang lang ke thepen ajok a ok apran kachepa jok chiaphan kedam kachepa chong chiaphan kabor I doji pusi pherang ke thengno lamthe ningje pon Khiruni pen kam sing dera report Karbiang Long News Channel Soprong prong lo ma belta nang le lo pulang li tum dak bang cingki mesen ma tham mesen ajok la seni li tum staff hanang thanik lo nang thanik ben belta nang philo li tum bang phit lo non la dak nang thek long lo na ju nik long lo pana pen sing bang ma ko son sing bang long ma ase belta long pen bang phit se ase non li tum amena ahem edo ahem konama la dak anon natural habitation long an lodam se alang li phan payok wan po se ma thapen non wang lo ni tum pon ik po lo lodam pha Kanane nali tengkelu dani nili tum non halapu amreng apar amreng aparai la kasono kachim
so alan si lo an pon si hadak silo dam popul si non ponik populo je thik lo si just ping tung non la dakalang li tu ma son ke ching ki me son thot aning ma thare me son thot si adon ka prek hem sita me na ne pen wang ik bang na ne pen lang na jun kang it kang phan nang churi sita wang ik sita me la si nili tu ma number 20 te la si kai kita beta na pale ik phitra kapa jok wan je phan le cherap ik seroi na ele tum do ana le anta Acha ko thế là ajoy ni bang la kopi ajoy ni sila so ladak nai kar long pom la ni tu Ini bita long mama ni sikar ka kuri. ke lang kang it kangat lang nang churi phan bang dai junang ko ye pot la sona phan si kama thalo ne li mangka kap lang li tum da hem ma le tum me sana jok kama tham me sana jok nang hai pelo non pora teng pen pa jok ik long po asilo dam pe Ini treatment kuri punan lu cisik ma. treatment ke non ko ma lang lo condition uncritical ke kalilang thang thelang masih menat ma hem long le lo dam prostat bang chopan chopo ya po pakalang tang pun la Langmili case a branch committee atumpen pater piponsi HSLC HS lapen TDC asadlang ki unduna tumaphan karchopo. Patumi vo sigachiklo ni phai hiniar ni Lumbajong constituency ke parlo Langmili English LP school asai hemalong Langmili case a branch committee atumpen pater piponsi HSLC HS lapen TDC asadlang ki unduna tumaphan karchopo na sai kedingpo. Pinpur pon me aprang prang pen langdam puti APHLC asat langke ki undun aphai hei hui ke ilitum karbi akhayatum ke chilakha pon aphai avi pinlang khai so pamat non puta kapa phidun loklang lasi kapa phidun hup akhai kapa prang dun chia phan ke education helopu mathasi patumi HSLC HS lapen TDC asat lang ki unduna tuma phan kadukawe bangthong ke prapli atuma phan karchopon mate aning parung ponlo la sonsi patumi bangso karchopon amayelong jen singrong phar ahin pen mai chari ponlo Lapen aluhi aman pen kachetong dun Karbi Anglo Autonomous Council MSC Joni Timung Lapen KSA therapy maipu Mir Jengkro KSA therapy dun maipu Bodho terang Lapenan parta GB SGP atum chetong dun si karchopon amailong RD pidun News Text Report Karbi Anglong News Channel LC pasar tamapan karcho Pini dak lang bilia hawar long kedam tang sadlang exams metric secondary lapan degree rumhan kacho mai dak padupono dak lang bili kese branch committee ahin pensi patirpi ponlo asi labangso mai lo nilitum man ta nang chupalo la soteng mesin nilitum nang chetong nilitum karbilo chali asong akemang kaikke mata kachali ai hinana hala bangso koso se baprang ponjima RDB ponjima lapen iltom akemang koso se ke papleng ponjima hala bangso kemang ateng pen along long karbi anglong lapen west karbi anglong long same la song si iltom anikan mang ason takta karcho amai bang patupono lahan chot karlisi Diltum labang isi media hatum atuban pacinikan tu malah bolo diltum ke arcu chot lacap laputa kali metric final ketok students atum hans tame niltum sosi free coaching tame niltum along son bipon bo kasi niltum lo chali song atum ke kachali hin na kapasing thuri phansi labang so song pina pot halabang so along bangke niltum bangke RD bipon be ye pa RD bipon bo tenang tinggal karbi lo cari asong tinang lo poslau west karbi ang long asta mela science stream bang alang labangso oh la labangso putak niltum ningkan hini prang pen niltum council pen ching bai du labangso teng pen si non bang ke deng pon lo la non ke bang jiani science stream same hola dak paklang pon po labangso bang ke niltum bertalong lo la pen la so college tame non kimrang pon bom lo ke tanglo pusi non berta bang long tu Ladak lang mili hawar long pini jasemet pet nilutum dak lang mili hawar long isi ning rong meme apir talong nilutum ladak kadu kowe rong krener kep arat tu tami rong krener kep arat angpong pen nilutum kapaphin mai area lo posi nilutum ahin pen kai ki seta methang ahin pen seta chehok pon lo
athe pelotang te nilitum low ke charli ahenanat lapen anper tame pini labang so felicitation a program ki thik pon long po bangke nilitum ke chain silang lapen ke dam tang an bangke people sin nilitum ke chain silang mo pelotang te ke dam tang before 2015 abang ke ladak nilitum metric ke pas a candidate antan nilitum dalam lorong krisir ket pensutan nilitum along avela stame kopai ke me pen nilitum pini arnian ladak katu kove pangrum pet bang kora troksi ladak pini BA ke pas atum bang heni anang dolo lapen bang heni nang dolo lapen ke HSLC nai pas atum bang tho dolo lapen abang ke pening metric exam malong ki undun atum kadu ko bang koi dolo se pangrum ke pangrum pet pen bang kora troksi an ada peniar ni nilitum malong langmili hawar pan isi nong ki jume ke wan pi ariso e jang atum nang plang tang lo da sinilitum dag langmili ai hin pen latuson si cepatir pi pon bompo non e prang ke bang chilo ma bang ke nilitum ki charli atama phan ke charli ariso e jang atama phan nilitum aning ke pethe dun lapen ke dordi popelong ke cerap ke chitu dun ji phan sei nilitum hin pen stame pini labang som mai long same nilitum che chak pon lo lapen alang letma phan ning perung dun lo lapen ka dogo vela one student api apo appearance atama phan stame nilitum ninga klong kan alang atama phan churu perfect lo lapuson methang supi support atama phan ke charli hen nat aprang hen nat kang doi pon thek lapen ke kapali dun thek pot nili alang atama phan same nilitum hin pen churu perfect lo Daihuri Model Hospital along Dr. Kavide Penajok Rongbongkhat Inglong Focus A Head Branch Lapen Rongbongkhat Area Public Atum Chelang Petpen Dr. Nangjipu demand po. Patumi vo signify isi ningkan surihinira inkora pliarni lakha inkora trok dua barguri MSC constituency angkang Daihuri Model Hospital along Dr. Kavi Penajok Rongbongkhat Inglong Focus A Head Branch Lapen Rongbongkhat Area Public Atum Chelang Petpen Dr. Nangjipu demand po. Labang Solong Kachetong Dun Laki Rongbongkhat Inglong Focus A President Robinson Rongpi Secretary Ronchit Hanse Rongbongkhat Citizenship Leaders Lapen Kaprek Political Leadership Lapen Public Atum Penang An Chetong Dun Lasi Rongrup Lapen EC Area Pulote Mason Hospital ke Dovek Nangchi Lapen Hospital do Chota Chokche Ladak Mesena Doctor Dovek Nangchi Sitami non ke Ladak Daihuri Model Hospital along ke Mesen a doctor Dovek Nangchia Podlo Ladak Daihuri Model Hospital along ke Rong Inkoi Sosi Arong si Se Chelang Ponlo Sitami non ke Dr. Kavidera Joksi Rongbongkhat Area tumke Kisung Kachetong Nanglo Bokakhat Golakhat Jorhat si Kisu Kachepon Nanglo Lasi kesumana tumke kidukdet arat pinak lasi KSA Lapen Public Chelang Petpen Local MSC Anparta Education EM Richard Tokbi Medical EM Surgeon Rongpar Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Atumaphan Ladak Daihuri Model Hospital along Mesen a Dr. Nangtoy Nangjipusi demand po Lapen Ladak Daihuri Model Hospital along Dr. Kavidet Ajok Latrine Urinanta Saphabang Avidetlo Lasi Prabchin Pen Dr. Nangpi Serak Nangjipusi Radatum Demand Pondrinti Daihuri Pen Edwardson Co Report Karbi Anglong News Channel Peram kia bitung untuk hana kiro pipor piglo pini nilitum nang cepat teng pen nalitum ke bang apa resipi nalitum han ke phalam thibang lahan lo nilitum Ladak Daihuri Model Hospital Labangso Model Hospital kilong lagi nitum penangan arada tum kecihok si gitu pending arong piglo lapuson Mesen Hospital nilitum aphan sorkar pen stamen nang ke pipo na por stamen non por bang ke nitum nason si kisung cetong tunang koklo athe nilitum Ladak mo jatijen emergency kesu pusitamen nilitum non mat si kecilang je phan our side kadure theta nason sido lasi nilitum aphan Mesen doctor mate permanent doctor nilitum aphan prabjin pen Ladak Daihuri Model Hospital along nang ke point ji phan si nilitum Karbi Anglong Autonomous Council mate team Karbi Anglong atum aphan stame chuning rilo lapen ke medical EM surjorong par ke hai phan stame through media pen nilitum chuning rilo lapen apart ame local MSC ke hai Richard Tok bi phan stame nilitum labang so herang ke mai pen chuning report piglo athe
kedam tang apor hut bangke ni tum jurlo punon ni tum se kecelang athi doktor doka joine ni tum ningi thipen si kai ki samedo tame nona bangke ni tum phan do ana doktor da ladak pen nangi pon piru bopot ni tum bangke prap jin pen labang so hospital along doktor nangke point da prangji phan si ni tum rat hoi pen chuning rilo athi labang so hospital ke do lake ni tum nilip dobar baguri lai si mesen adimalong sido la sinitum se kecelang tum stame nilip hawar ke do tum stame la bangso hospital long sina celang lo lapen ke lapu dobar baguri lapen ke kapre ka timpen pastame la dam mesen hospital do ko pot sinitum se kecelang bangke nilitum kedam tang bangke matha joklo da son sido lapen ke ka ko kachunung ritu alam thebang la lo nilitum phan la dak ambulance hum bangke nilitum phan prap jin pen lab bangso ambulance tabe nang piponang ji lapen ke doctors tame permanent doctor bangke ni tuma phan nang pipo nang ji pusi council along higher authority atuma phan lapen team kar biang long atuma phan ni tum rat hoi pen chuning ripadi krim lo Di pluso rongpli arwada tum network ka heno dak penajok phone ka chingki kisung nang hangjo hanghai anpin lo La sonsi la khain koira trok dua barguri MSC constituency ke parlo dolamara di pluso anatu rongpli arong arwadatum network ka heno dak penajok phone ka chingki kisungnang dokok lopusi hadak arwadatum pen kaningri hangjo anpinlo nona hud akayadin ke hako akayadina son kalilo mobile computer internet adina kailopu matha ponsi sorkaratum dipluso anatu atok nayarong rongpli arwadatum aphan network archok edamsi kedamtang anke joy one pen phone ching kilong popusi chithanpo lapen hadak arwadatum pen sorkaratum aphan churuponlo Sita non kedamtang niphai ingkodanar kebarni tomon arwe kethe parpik penajok kopi koson penlone network abang avidedlo Lasi hadak arwada tumpen chithan pon rinti. Lasi hadak arwada tumpen prabjin pen sorkar mate laso network a company tumabang prabjin pen nang simar piwek thapusi dipluso arwada tumpen tuning report. Dua barguri pen Edwardson crew report Karbiang Long News Channel. Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me.